What happened? She whispered to my ear that they gave Mohbad injection and he collapsed. Before my own very eyes, this same guy that came with Mohbad rushed him out of the hospital, shirtless, out of the hospital. And everything just happened so fast. Normally, okay, you gave a patient an injection and he passed out. At least the hospital will do something or try something to at least try to resuscitate him or try to do something. Even if he passed out or maybe he's confirmed dead, he's finally confirmed dead. Shey, maybe the hospital will even be the one to even arrange properly to even take him to mortuary or so. But the guy with some nurses, they were the one that rushed this guy out hurriedly. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this YouTube channel. If today na first time wey you dey see this channel, make you no fail to hit on the red subscribe button. If you don subscribe before, thank you and God bless you. And if today na first time wey you dey see this Facebook page, Papa Kevin 101, make you no fail to like and follow this page for more videos update to come your way. My people, we don come back again. I tell una say how things dey go, how matter dey play. I dey to come una doorstep, una see how the things dey go. Guys, no be small thing o. Another breaking news and shocking one don come out again concerning Mohbad RIP. Guys, una know say I come here tell una say, man, Mohbad never bear RIP before they put am for ground. Now, more evidence is out. The person wey see Mohbad when he go hospital, even snap with Mohbad for hospital before that boy come carry am come out say Mohbad don bear RIP. Guys, make I play record wey just burst out now for una again. Make una see wetin happen. The guy wey snap picture with Mohbad explain everything inside this audio recording. I tell una say that boy wey Sam Larry and Naira Marley send know wetin happen. That boy know a lot of things wey happen to Mohbad. I will give una time make una watch, make una listen to this audio recording. See, be careful of friends, eh? That boy wey be say una see for inside that motor wey dey shout, "Mohbad is RIP, Mohbad is this, Mohbad is that." That boy, he and Mohbad fight. They tell me how that kind person go take good to Mohbad. See, things dey happen. This matter dey expand now. This matter don dey expand. A lot of people, this thing go connect to them. And those nurses, when, guys, abeg make I play video for una, make I play this audio record for una, make una listen to wetin this guy talk here. Then una go know say everything wey una dey come, carry come here, all na all fact. Listen to this record. But before then, please, if you know say you dey follow me for Facebook, and you no dey see my video the way you dey see am before, na Facebook na you dey hide am, make una know say, please follow me for YouTube. Subscribe to my YouTube channel, Africa German First Lady TV. In case I post video, you'll be the first person to see it. I mean, you no fail to please follow me for Instagram. Let's hit 10,000 followers on Instagram. As you do so, God bless you. Guys, make I play this audio record for now. Make una listen to wetin this guy talk. He explain everything from A to Z. Listen, then we dey come back to put our own take on this issue. Watch, we dey come back. Please share the video. The network is bad. I don't know if it's yours or mine, but I'm trying to call back and it's not connecting. So, like I was saying, I was at the hospital that morning when Mohbad arrived. He came with one guy, the same guy that his video was trending on social media that was shouting, "Mohbad is dead, Mohbad is dead." And that's why I told you that that guy, he had a lot of questions to answer because he know a lot of things that Nigerians don't know. The same guy he came with, and he is the same guy that took him out of hospital. Now, I was at the hospital that morning when he arrived, and I even took a picture with him. I will send you the picture. I will send you the picture. So when he came, I was happy to see him. I requested if I can take a picture with him, and he said no problem. Though I noticed he looked so down, he was looking so down that morning. I was not happy initially because they gave me appointment, and I got there. I stayed there for almost an hour. They told me that the doctor is not around. So at the time, I got angry, and one of the nurse there came to, like, calm me down that the doctor will soon arrive. So while we were talking, Mohbad came in with the guy. So I saw him, and instantly I was lightened up, and I was like, "Ah, Mohbad, I used to listen to your song. I'm one of your fans. Can I please take a picture with you?" And he said, "Okay, no problem." So after taking this picture with him, he went inside. He went inside, and I was sitting down at the reception there. I was just looking at the picture. Then after 20 minutes, after 15 to 20 minutes that he went inside, started noticing that they were just moving around. A lot of confusion. I couldn't understand. I noticed that they were trying to make call. They were trying to call some people. The nurses, they were just walking around. And Something was not just right. So I have to, like, stand up. I needed to ask someone, like, what's going on, because at the time I was even, like, kind of afraid if I'm safe there. So I have to, like, I saw the nurse that was trying to, like, calm me down earlier. So I called her and I was like, "Ah, what happened?" She whispered to my ear that they gave Mohbad injection and he collapsed. So I was shocked. Mohbad, I wanted to shout. Before I know, even the nurse I was, because I wanted to, like, ask her, "Ah, what happened?" Before I know, she left me. So I was kind of confused. In that confused state, I was just standing around. Before I know, before my own very eyes, this same guy that came with Mohbad rushed in out of the hospital, shirtless, out of the hospital. And everything just happened so fast. Normally, okay, you gave a patient an injection and he passed out. At least the hospital will do something or try something to at least try to resuscitate him or try to do something. Even if he passed out, or maybe he's confirmed dead, he's finally confirmed dead. Shey, maybe the hospital will even be the one to even arrange properly to even take him to mortuary or so. But the guy with some nurses, they were the one that rushed this guy out hurriedly in my presence. And I was so confused. I was like, "What is going on?" I tried to ask questions, nobody answered me. And at the time, Aleta did not even take my injection that I went there to take. So, God, oh, God, oh, God, oh, this life. There's nothing in this life at all. There's nothing at all in this life. This is someone I saw. I saw him in my own eyes that morning. I saw him. I saw him. I took a picture with him. I saw him. I saw him. I saw him. This is why this thing is paining me. Wallahi. Wallahi. It's like, what? Before I know, I was still at the hospital. I was still at the hospital. I was still at the hospital when I heard the news that he was dead. And, like, so quick. These people did not even try to do anything sef. They did not even, in fact, these people, they did not try at all to help this guy. Like, it was deliberate attempt. So good. Una hear everything wey happen. Una see how they take plan give this guy RIP. This guy see am for hospital, they snap picture. After then, you come see say the nurses, all of them, they run helter skelter. Before you know, this same guy so, when I tell una say this guy is a suspect. This guy is a suspect. They need to ask this guy question. Those nurse wey join this guy, carry am enter inside that motor, they need to ask the question, bro. Wetin dey happen? E dey pain me say Lagos never shut down. Wetin dey play? Una dey wait for order from Sanwo-Olu. Make e give una order, make una take shut Lagos down with every evidence wey dey out there. This guy speak out the facts. He was there. He saw everything live. He even snap picture with Mohbad. Mohbad use his two leg waka enter there. Who be the nurse wey give am that injection? Who be the nurse wey give am that injection? We need to know am. This guy automatically, they need to see, they need to hold this guy like mad. So ask this guy question. See, una no give police, una no attend this guy to police. Una no know this guy house. Nobody know this guy house. Wetin dey play? Nobody know this guy house. How much? Make we pay? Make we pay, make una find this guy. Wetin dey play? Blood dey hot. Una wan make we pay, make una bring out this guy, make we see this guy. Make he come tell us wetin happen to Mohbad. Make he tell us wetin happen to Mohbad. Wetin give Mohbad RIP? Because they say they give am injection, he collapse. Okay. He collapse, they never be RIP. Na normal say maybe the injection strong pass the guy. They can do something to revive am back. They can do something to revive this guy back. But because say Sam Larry, Naira Marley, all of them, the Oba of Elegushi, Babajide Sanwo-Olu, all of them don plan hand together to give this guy RIP. I put it on to them. Don't be stupid, bro. I put it unto them. Dem know wetin give this guy RIP. Dem know wetin give this guy RIP. Because you no go fit tell me say for inside hospital, those nurses so, they are working with all these governments, all these Sam Larry, all these Oba of Elegushi, all these people. Na dem give this guy RIP. Na dem plan to give am because in real sense, when someone is unconscious, is not RIP yet, the doctor or the nurse, they can hurry up and do something. They can, you know, maybe that injection too strong. They can get other injection wey go fit, you know, just that one wey they give am, go get another one they go give am again, go make everything, you know, calm down. No, they no do am like that. Before you know, this guy carry am comot for inside hospital with the nurses, put am for inside car. They confirm am by themselves say RIP. Why they no wait for doctor? Make doctor come confirm am RIP. Why they no wait for doctor? Make the doctor come confirm this guy RIP. If really Mohbad don really bear RIP, bro, I'm angry for real, bro. I'm F angry for real. You see this shit that's happening right now. Bro, men like us can take it. See, scores go don dey count o. Men go don dey count scores o. I ain't give a f about this Sanwo-Olu, Elegushi Oba, you know. We go meet, see, we go put am for their body like normal. No be house dey stay, na bush dey stay. No be house dey stay. Naira Marley no get house. Then they put fire for your house. Sam Larry no get house. Then they take that house down. That's why I see some, all these Yoruba people, some of them. All these their wo, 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 agbero, wo. Only those ones that sabi. When it come to real issue, you don't see them there. They cool like bole. They cool like bole. You go try this one for Edo State, for Delta State, bro. Bro, like this so, eh? They no go tell you, na phone call you go dey receive say we dey count am. We know how e be, we know the score, we dey count am. No worry, carry on. Legend for Lagos State go down. Till this minute, Lagos be like bole. Be like wey Bola Ahmed Tinubu hijack our mandate. Wey nothing happen for the full Nigeria. Na be wetin dey take place right now for Lagos so. Bro, that guy so wey carry Mohbad for inside that car and the nurses, they need to hold them responsible. Na dem know wetin give Mohbad RIP. I tell una say Mohbad never be RIP wey they put am for inside that small bus. They just, they by themselves go give am. They dey wait for this moment. They don try everything. When they say na so NDLEA carry am, whip am, yansh of gun for head, nothing happen to the guy, but he only run kolo. They dey find make something happen to the guy before, but nothing happen. Even NDLEA give am something to drink, still yet nothing still happen to the guy, because God stand for that guy. Even when they still give am this injection, they were expecting this guy gonna bear RIP flat, but this guy no bear RIP. He was still strong, but he was only unconscious. Before this boy, so I dey put am onto this boy say na this boy break Mohbad neck. Na him break him neck. Na him break him neck. This boy, na him break Mohbad neck. Because Mohbad never be RIP. Even that time wey they do like this, they swallow spit sef. He never be RIP. They for quick do something. But because they don pay them for the job, make they carry out the job. See, una see why I go dey call this guy Cubana Chief Priest. Cubana Chief Priest. Una see the reason I dey call this guy out. Since wey this whole thing happen, Cubana Chief Priest never come outside come give tweet say, "We are sorry for this thing wey dey happen. Na we don wey make this guy go hospital, go treat himself till this minute." All of the plan wetin they do to take give this guy RIP, they don work on the hospital. They don work on that hospital to make sure say when this guy come, see wetin una go do. After then, now throw am comot, then now finish the work. Na be wetin una do. But una no know say this person wey una dey give RIP so, bro, una use am shake the full country o. Una use am disturb our head o. We no dey fit dey meditate well again o. Mohbad for our brain. Mohbad dey flash for our face. Anything we do, na Mohbad we dey see, bro. Because of who? Sam Larry and Naira Marley. Ha! If Nigeria government no do anything, and I go know say the youth una no serious for life. Because me, I believe say Nigeria government, they are waiting for this case to cool down before they come say they are doing their investigation. Nigeria don suppose turn upside down now. I mean, I too love other Africa country. If say na other Africa country this thing for happen, bro, dem no dey wait for any police o, or any government or whatever. Dem dey go street, dey shut that street down. Dem dey shut am down. For Nigeria, na who go take order from who? Government, before una mad protest for street. That's lazy man work, bro. That's lazy man work. Even this Western world wey we dey sef, you go give dog RIP. The way you no take give am RIP, you go see that street go shut down for only dog. Wey you take know how they respect animals in this Western world. But human being, na dem give RIP. Nobody for Nigeria say they wan match real protest for Lagos, make dem shut am down. Una come dey make mouth for media. Abeg, una shift comot for my front. Una come dey make mouth for my front again. Una, make all of una, una shift. Una dey fucked up. Una no try. But this guy so, una better carry this guy, interrogate this guy. I dey tell una. Make una find this guy. Find this guy. Na him give Mohbad RIP. Na him give Mohbad RIP with the instruction of Sam Larry and Naira Marley. And then send am, make e give this guy RIP. I go end this video here. Help me to share this video. As una do so, God go bless una. And make una no fail to please follow me for YouTube. Subscribe to my YouTube channel, Africa Jama First Lead TV. In case I post video, you'll be the first person to see it. And make you no fail to please follow me for Instagram. Let's hit 10,000 followers on Instagram. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye-bye.